Isunnahkangngi de to makkellu, de to mattobba, nasaba isunnahkang toi iya lanro alewe, watakkalewe, ipahadere'i narekko gere'i tauwe. Tapi memang sitongenna, Pak, Bu, ini penting saya sampaikan dulu. Iya tu karobae paling makanja narekko tau makkarobae gere'i binatang kurbannya. Iya. Mario ladda ka iya ko engka tau maccio makkaroba nakkeda, "Wedding ga iya gere?" Kada cocok ladda ni. Idi na gere'i nasaba sunnah. Kemudian sunnah yang kedua di binatang kurban iyaro, iyaro ko to maggere karoba disunnahkan itu yang dimakan di waktu pagi, sikanja-kanjana. Cuma ko tamaki kepanitiaan, ipatama ko panitia de na mungkin yanre ko elei. Pada rilalo ko mega ladda i sapi wenni pi nanasui. Pa nappai nabage, padahal sitongenna paling afdal itu, itu yang kita makan daging kurban itu di waktu pagi. Iya metto ko yulle molai lalenna ara'e makkeda tette 6 liwe, pada di makkeda setengana 7 lah. Massempajang Idul Adha ni de nagenna sitengah jang, katobana cinampa mi. Massempajang ka cede tomi, cinampa tomi ka dua rakang. Purai matu massempajang makkatobani 10 menne. Purai ro rewe ni, tette 7 mi narewe. Iya nagere i seppinna bembe'na, ko bembe nagere, tette 8 weddinni manasu. Makkiro. Jadi memang disunnahkan itu daging kurban kita makan di waktu pagi. Dianjurkan. Tapi ko idi ka makkokkoe de marejjing. Engka to sere nasso tanaika masalah salat Idul Adha dengan Idul Fitri itu. Makkeda, engkaga riwaya rampe makkeda iyaro Nabitta massempajang Idul Adha okko masigie, di masjid. Berkaitan juga ini dengan surat edarannya Pak Bupati kan, minta di lapangan. Makkeda engkaga dallele rampei, makkeda iyaro Nabitta biasaga massempajang sunna Idul Fitri atau Idul Adha di masjid. Saya mengatakan, sepanjang pengetahuan saya membaca hadis, itu tidak saya temukan. Jaji cepi pakkoling, degaga haddese uruntu makkeda iyaro Nabitta salat Idul Adha dan Idul Fitri dilaksanakan di masjid. Itu ndak ada. Karena Nabi itu, perintah salat Idul Adha itu turun tidak bersamaan dengan perintah haji. Paham ya? Jadi, iya tu parentana jolo puasa Ramalangnge, tahun kedua hijrahnya Nabi. Jadi, iya tu Nabitta wettunna ko Makkah 13 taung, de nengka nappuasa Ramalang. Karena memang belum turun perintah puasa Ramadan. Mallekka dapureng mani Nabitta lao Madinah, memasuki tahun kedua, itu di pertengahan bulan Sya'ban, ada riwayat mengatakan 10 pertama di bulan Sya'ban, itu turun perintah untuk puasa Ramadan. Nappai no parenta, 2 taung mani Nabitta mahijrah ko Madinah. Jaji salama Nabitta ko Makkah, belum ada perintah untuk melaksanakan puasa Ramadan. Nanti dia ke Madinah, okko mani Madinah Nabitta, nappa nonno parentae melaksanakan puasa Ramadan. 6 tahun dari hijrah baru turun perintah haji. Ada yang mengatakan 10. Tapi yang jelasnya, 10 tahun hijrah, nappa melaksanakan ibadah haji Nabitta. Paham ya? Apa, maka berarti degaga ibadah haji sebelumnya? Engka. Arab jahiliyah, engka hajinna, tanniami uleng Zulhijjah nonroi haji. Sembarang, naita makkeda, "Oh, uleng aga makanja yonroi," napalette-lette. Gitu. Napalette-lette. Okkoni matu engka penjelasan, perlu luruskan. Puasa 9 Zulhijjah. Biasa tangkalinga to? Makkedai paccaramae puasa Arafah. Ya kan? Puasa Arafah. Jadi puasa 9 Zulhijjah sering orang istilahkan, biasa makkeda tauwe puasa Arafah, padahal sebenarnya tidak tepat. De' to nasalah, tapi itu tidak tepat. Nasaba perintah haji itu belum ada, sedangkan perintah puasa 9 Zulhijjah itu sudah turun. Jadi yoloi parenta puasa 9 Zulhijjah daripada turunnya perintah haji. Jadi yako engka tau makkada wukuf, jadi puasa 9 Zulhijjah adalah puasa Arafah, sitongenna tidak tepat. Nasaba yoloi parenta puasa naiya wukufe, parenta hajie. Jadi mestinna iyaro puasa 9 Zulhijjah jangan dikatakan puasa Arafah, tetap puasa 9 Zulhijjah. Paham ya? Cuma bertepatanmi sibawa orang wukuf di Arafah. Nah, iyanatu ampe engka masengngi puasa Arafah. Kan begitu. Padahal tania, namo de na haji tauwe, namo de na terlaksana iyaro, na de na wukuf tauwe, ina tette'i sunnahkan puasa di 9 Zulhijjah. Makkeda aga faidahnya, Ustaz? We, makanja ladde. Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi 9 Zulhijjah, yaddampengengngi dosana sitaung labe'e siba sitaung mangoloe. Ah, kanja ladde. Jadi depa nijalani taungnge, yaddampengeng memenni dosata. Tapi aja tasalah paham, makkeda, "Wah, manyamenni atu to makkibua dosa, Pak, purani yaddampengi." De nakkoa. Aga maknana? Makkeda yaddampengi dosae sitaung mangoloe sibawa sitaung labe'e. Aga maknana? Laijagai iyatu tauwe supaya dia tidak melakukan dosa selama 1 tahun ke depan. Iyaro maknana, yaddampengi. Artinya dosa yang ditetapkan mestinya dia kerjakan, itu terhapuskan. Sehingga orang itu dijaga imannya hingga 1 tahun ke depan. Nah, iyaro. Makanja ladde. Tulle mo kapang mappuasangnge di. Mappammulai ko de tullei ciddi lettu 10, iya bannaro tala arua, asera, 10. Tapi de gaccau kanja ero puasa 10 ero. Apa de nagenna sijammi lebbi. Wah, kan rippa iyaro. Wah, kala ada nyamang iyaro puasa rasa lepereng ero. De bami to manre ko to tamani wettu subuh e. Aja to manre, aja to minum. Matu na to pole na malleppa, nappaki manre, selesai. Wah, itu. Jadi itu senilai 1 hari puasa. Tapi de naweddingi patterru puasa, makkarkamaki ya meka mappuasa matterru ya sewe, laiharangengi. Berpuasa pada hari Lebaran Idul Adha dan Idul Fitri, ditambah di Idul Adha 3 hari tasyrik. Aja tapuasang. Kan, berarti matu ro esso Raba, berarti Kamisi, Juma, Sattu. De naweddingi mappuasa ko tellung essoe. Jadi 4 hari dengan hari Lebarannya, tambai tellung essoi monrinna. Disebut hari tasyrik. Ah, iya toro imangnge pasattokki, isunnakangngi katabbere setiap selesai sholat fardu sampai selesainya hari tasyrik. Ah, to, tellung esso, imonrinna esso leppereng. Jadi, iya tapura, iya ko tamani matu 10, ya berarti mangaribi. Mappammulai mangaribinna wenni Araba, katabbere'ni. Pattamani momponi uleng okkoro. Jaji, katabbere'ki, kemudian tambai tellung essoi monrinna. Jadi, lettu esso Aha, katabbere'ki. Iyami ko alleppereng Idul Fitri, iya nalabuna matanna essoe, esso allepperenna, de nako to katabbere. Ah, tapahang ya? Jaji mangaribi mappammulai katabbere, pajatoni katabbere mangaribinna. Ah, jadi siessomi magai nasaba kita hanya bertakbir karena hari lebarannya. Iyami ko Idul Adha, itambaiwi tellungngessoi monrinna esso leppereng. Hari tasyrik. Jadi katabberekki. Tapi maderri tu nallupai imangnge. Maderri kasi nallupai. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Langsung ni anu, de nakatabbere. De aja mo takkeda, magi si de nakatabbere Pu Imang. De, itu disunnahkan. Iya. Bertakbir sampai hari tasyrik. Jadi iyaro onna makkedaka ko de tulle ciddi lettu 10, tellungesso tona, arua, asera, 10. Iya ko de tullei, aserana tona bawang. Iya, iyanaro hari, iyaro 9 Zulhijjah. Nasengngete puasa hari Arafah, iyanaro taala puasana ro, tapuasangnge ro. Natuju esso Salasa, iyanaro esso Salasa. Iya ko de tullei namu iyaro serae, okko toni ro sellepperengnge aja natanre talo malleppe. Iya ko iyaro demo patullei na makunru tongengi. Makkeda, pekkoni ko yallupai, degaga hukum kennai tau takkalupai gangka iya maringerrang, tapi ko tau mappuasa na takkalupa na manre, yaddampengi. Tidak batal puasanya. Passidekkana gare Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta. Nah, itu. Iya nengka tau mappuasa nallupai wi nanre. Tapi iya ko runtuki tau mappuasa manre, aja tamparengi jolo, titai aga nanre. Jalangkote kamma nanre, nalengi ladang. Mapasse mopi, meloni minum, makkeda, "He, mappuasa ko tu?" Pekkoni. Pesanni le jolo, minum, selesai, selesai pi minum, napa makkeda, "Mappuasa ko je tu kapang?" Aja na mangiso-ngiso mo, patapodagi makkeda, "Mappuasa ko," pekkoni me de ninung mapessei. Gitu. Jadi, iya tu ko agama aja na tappa yampara jolo, itamui jolo. Pada mi ko engka tau massempajang, biasa kan engka tau tassala, Pak, biasa takkalupa tauwe. Bahkan pernah saya dapati orang itu sholat, arah kiblatnya berubah. Abatunganna pusai. Kaka tau nappa nagaro tama masigi, na makanja mihrab, na masigi ilo pala ka mangolo timoreng. Witeka, wah, massempajang mangolo timoreng. Jadi mestinya itu kan diputar. Yakkatenni sujadana niputara. Ya kan begitu. Tapi engka tau panrita makkeda aja. Biarkan dia selesaikan sholatnya, baru kau kasih tahu. Nappa naulangi ko purai. Kiro. Ima dupa-dupa tu pendapat itu. Pada nonna iye, makkeda iyaro Nabitta, biasa ga malleppe okko masigi e. Tidak. Tapi perlu ditapahang. Apa engka tellu masigi itu istimewa. Nomor siddi okko Makkah, Masjidil Haram, 100.000 nilainya ketika kita sholat di situ. Iya kokkui Madinah, Masjid Nabawi, 1.000 nilainya. Yang ketiga Masjidil Aqsa di Palestina. Makanya Nabi meminta kita kalau melakukan safar, sholat pada tiga masjid ini. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, dan Masjidil Aqsa. Iya Madinah, magi nalao te Madinah, Pak Bu. Jamaah haji kan ke Madinah. Padahal jamaah umrah ke Madinah. Padahal rangkaian umrah, rangkaian haji itu degaga ko Madinah. Degaga. Rangkaian haji ka ko mana mi Makkah to? Musdalifah, di Arafah, di Masjidil Haram. Oh, ko mana mi Makkah? Di Mina. Jadi Musdalifah, Mina, kemudian Arafah. Iya miro nonroi rangkaian haji e, degaga ko Madinah. Dikere. Makanya ko engka tau mammanasik, tidak ada itu manasik di Madinah, tidak ada. Makanya makko matu ko koki Madinah, degaga. Okko mana mi Makkah. Ja umrah juga di Makkah semua. Tapi kenapa orang lari ke Madinah? Kenapa jamaah umrah pergi ke Madinah? Kenapa jamaah haji dibawa ke Madinah? Itu karena di situ Masjid Nabawi sekaligus menziarahi Rasulullah. Di situ ada Raudatul min Riyadil Jannah. Engka Ar-Raudah itu sebenarnya adalah taman-taman surga itu. Iyanatu ampai doa di situ mustajabah. Iyaro Nabitta kan okkui Madinah monro, nanonno parentae untuk pelaksanaan hari raya kurban. Turun perintah di situ, tapi okkui Madinah. Tapi iyaro Nabitta de nokko Masjid Nabawi massempajang. Idul Adha. Idul Fitri juga begitu. Massui okkui saliwenna kota Madinah untuk pelaksanaan hari raya Idul Adha. Magai? Aja takkada de nawedding, de, magai? Nasaba iyaro Masjid Nabawi macike. Macike'mi. Naiya Idul Adha e, isuro maneng tauwe lao massempajang, isuro maneng te hadiriwi, karena itu hari raya. Anak-anak, tau matoa, makkunrai, massempajang Juma lagi di Masjid Nabawi full di masa itu. Apalagi ko meloi malleppe, de nalai. Sehingga keluarlah cari tempat yang luas di padang pasir. Jadi Nabitta de nokko Masjid Nabawi malleppe. Kenri pale massui saliweng. Apa de nalai onrongnge, apa macike ladde'mi masigi'e, nayolli maneng tello rayakangngi hari raya Idul Adha. Anak-anak yolli, tau matoa yolli, makkunrai. De napada ko majjuma, agami laki-laki yang balik yang mukim. Jadi itu musafir e de nawajib majjuma. Tau de naballega de nawajib majjuma. Budak de nawajib majjuma. Jaji engka kamma tau ko passetangengnge, ko jumai de nalao majjuma. Tellumi tu kemungkinan. Ko tannia anak-anak, musafir, atau aga budak. Ata. Makkeda, "Oh, engka iyanu, de nalao majjuma," kada, "Oh, ata itu." De tu nawajib. Jadi itu makanya Nabi itu kasih keluar. Sekarang beda. Iya makkokkoe sudah sholat di Masjid Nabawi. Sudah sholat di Masjidil Haram. Nasaba iyaro wettunna Nabitta macika dega perluasan masigi. Abu Bakar mana kan berinisiatif untuk luaskan itu Masjid Nabawi. Dan Khalifah Umar luar biasa. Nanti Umar bin Abdul Aziz lagi bertambah lagi. Itu. Jadi makkiro. Makkeda kega masero lebbi, Ustaz? Massempajang Idul Adha, Idul Fitri tekko lapangangnge atau okko masigi'e? Makkuye. Iyaro Idul Fitri, Idul Adha, namo tau macarepa, wanita haid boleh datang, tapi tidak sholat, hanya bergembira. Jadi ya, kalau ada wanita haid boleh datang kalau sholat Idul Fitri, Idul Adha, tapi tidak boleh sholat, cuma datang saja. Laoki hadere. Makana ko masigi makoe, isaliwenna idi, tonroi idi makkunrai halangangnge. Isaliwengngi monro tudang. Ko kiro isaliwenna tudang, biarkan yang tidak haid itu masuk ke dalam. Wanita haid, nasaba de to nassempajang, saliwenni. Aja to sitappa kereja curita ko massempajangi tauwe. Ini penting. Makkeda mako lapangan. Iya ko lapangan makanja, cuma antisipasiwi nasaba iya idi lapangetta de napada lapanganna Ara'e. Iya idi mega asu sapi ngokko kampotta. Engka kamma tai asu, engka kamma tai sapi ngokkoro nonroi tauwe memonroi massempajang, wah itu jadi masalah. Makanya hati-hati ki, panitia harus membersihkan. Lagi-lagi panitia. No. Makkeda pekkoni ko bosi loppoi, Ustaz? Iya ko bosi loppoi, na pura mo massempajang, na tauwe purani mabbere selleng nappa bosi loppo. Assani sempajanna. Tapi cuma tinggal khutbahnya, makkeda na de nakatobba, Pak, purapi nakatobba. Iyaro katobbae tidak membatalkan sholat. Cuma penyempurnaannya di situ. Engka tau panrita makkeda iya tu katobbae, katobba makanya dipakatobbae ko kui lapangangnge makkatobba na bosi loppo paponcoki banni katobbata. Tapi engka toi tapakatobba siganrusu nasedde pada-padaki marica. Memang juga di masa Nabi, Pak, Bu, iya ko bosi loppoi, de nawaji majjuma tauwe. Ko bosi loppoi, de nawaji jumae. Tapi de nacoco ipake makkokkoe. Aja tapake nakkeda, wah, engka pendapatna. Makkeda de. Memang tidak wajib, nasaba iyaro Nabitta masigi'na pangata'na daung karoma. Nappa de'ga tehele'na, de' to gambala'na. Nakessi. Iyako memang Jumata ko bosi loppoi, de' nacocok, nasaba iyako sujui labu inge'na. Natamai wae inge'na. Makkiro tapahang ya? Macorepa maneng alelena nasaba de'ga tehele'na, pa kessi'mi. Makanya Khalifah Umar, wettunna mancaji imang, de'pa ga tehele'na masigi, de' topa gaga. Iyako nasuro teppa lempuri sapna, de' namalempu, nalai peddanna, natoddokangngi nappa narenreng. Nagarisi i, makkeda palempuri makkohe, apa de' metto ga sapna masigi e. De' ga sapna, kessi bawang. Sigaru-garu engka mopi batu-batu, engka mopi aga. Iyanatu ampai engka pemuka Yahudi lao teme okko masigi e. Okkoi laleng masigi e teme. Makkeda tau paronto'na. Napawale, napale saliwenna masigi e, lalenna napale, kade napahangi. Nasekkessi mo. Iyaro makkeda saba melo gasa, makkeda Nabitta jolo-jolo aja. Pesangi naselesaika jolo temena. Mapeddikai wettanna ko natahang si temena ko muaceri. Pesanni jolo selesai. Selesai teme, de' namacai Nabitta. Iyami ronna sahabat e meloi makkeda gasa i naseng. Laoko muala wae sipante mubolo iyaro, natadde najisi'na. Ini coba. Nasaba kessi. Iyo, pu makkokkoe ko engka tau teme na maka marontok laddaha. Itu kan makkiro. Kita pahangi. Makkitu kaidana. Jadi makanya pasengi iya ko engka mo masigitta, kecuali misalnya makkeda memang massidiki, makanja metto je tu ko to massiddi. Massidiki makkeda ko na lapangangnge. Majuma. Maga sanna malleppa. Kenri matu idi malleppa ko. Lapangangnge, iya, alhamdulillah. Makanya ko passetanga ka dua mi masigi to. Dua kaja ko masigi. Hah? Mega ya? Oh ya, Pak. Massiddi ko lapangangnge sesekali. Namo sitongenna, Pak, tania leppere bang, namo sempajang Jumae. Namo sempajang Jumae. Iyatu Jumae makanja ladde ipassiddi. Saya berapa bulan lalu, sibawa moka Pak Fahrudin di Martapura. Lao majjuma, tette 10 liwe to lao majjuma, melo tette 11. Cedde terlambat, tadena tokko masigi majjuma, nulle ko di aspal. Pennoi nasaba dena siaga masigi rayana tongemmi, masjid jami'na mi nonroi mallep, manroi majjuma. Jaji massiddi. Iyanatu pendapatna Imam Syafi'i, makkeda yang sah sholat Jumatnya itu yang di masjid jami. Iyanaro nala. Jadi iya ko to melo malai dasar. Passiddi memang ti tau passetangangnge, namo majjuma, okko na masigi e. Masigi e, macawe e. Passiddi mi, mestina metto makkoro, makanya Jumat itu berkumpul jamaah. Iya, tapi marajini makkokkoe to? Oh, iya, makaraji. Pada nonroi ni te. Apa iya ko Martapura, ko Kalimantan Witaro di Martapura itu. Namo maga rajanna ko bangungi tempat ibadah, tidak disebut masjid. Makkeda mettomi musalla, langgar. Makanya tempatnya Guru Sakumpul itu di Rauda itu, Ar-Rauda itu musalla mi, tania masigi. Padahal nala kapa 400 tau lebbi. Onro loppona. Tapi dia bukan masjid, musalla mi. Dia nonroi majjuma. Iya gare. Jadi kaya miro bawang, musalla ka dia nonroi majjuma to. Aga bedana masigi musalla? Biasa ni upau makkeda, iya nengka masigi nabangun tauwe atau engka tempat ibadah makko nabangun tauwe pribadi bangungi, na de nawakkapakengi tanana, maka itu bukan masjid. Namo taroki masigi, ko de nawakkapakengi tauwe, tette'i musalla. Tapahang ya? Jaji engka kamma dalle-dalle, tapa iya tu ogi e, tellu wita. Nappa naseng alena sukses, ko passompa. Iyana lo sompa ogi e tellu tu, naseng alena sukses. Nomoro siddi ko haji bainena. Iyana haji na bainena tu, nomoro siddi. Yang kedua, bangun bola ko kamponna. Kibua bola. Yang ketiga masigi. Iya nengkana iya telluewe nabangungnge, nasenni sukses okko somparenna. Iya nengka passompa na de ga nabangung iya telluewe, de tona nahaji bainena, de tona gaga masigi nabangung, de tona nakkibua bola ko kamponna, passompa cipuru na iyatu. Itu tuh, betul. Iya, aja mo tersinggung ini. Iya. Iya. Jadi, iyanaro, iyaro itu falsafah Bugis itu. Iya mettoro tellue. Makkeda haji bainena, makanya ti di Ogie, ina tette benena jolo nadaftar. De napada kayak suku Jawa, tania, alena jolo. Lakkaiye jolo. Imonripi bainewe. Iyopi di Ogie, bainena jolo. Iye, taroi mabbulawa ko aga senna, taroni mabbaju sope-sope, lakkaiye ko mabbulawa mui bainena. Ko haji mui bainena, kan begitu. Itu saking penghargaannya kepada istri. Jaji sukkuru ladaki di makkunrai Ogie. Iye. Apa de to tu kapa gaga Ogi mattaneng okko galungnge makkunrainna. Engkaga? Degaga. Engkaga lakkai okko suro benena kada loko galungnge mattaneng. Paling laomi mappattaneng. Yako mattaneng de. Iye. Kalau yang lain itu de, bainena nasuro lo. Ya lalo saya kan kemarin beberapa tahun itu ke Papua. Ya lalo Papua e, Pak, tabbale. Engkai lakkaina jokka-jokka ko kotae, engkai bainena lao maddara. Ide gere. Idi Ogie de gaga. Ide gere. Kaga makkunrai. Itu makkunrai ye Ogie. Jajaja tamaciga idi. Makaladda itu tanre kedudukatta de nengkani suro lo galungnge. Mabbingkung idi makkunrai de. Itu, tapi ya kong kalau bantu lakkaina de sana marigaga. Iya, de na marigaga. Pada mui lakkai, ko engka lakkai massessa, alena mastarika, alena mappel, alena massering, alena mabbolo bunga-bunga. Aja takkeda aroane calabai iya de. Nabantui bainena. Aja na, de na marigaga, mabbissa penne aga. Iya miko yakkatenniangangi passero, nakkeda cago mabbissa penne lo tette ulu, nappe masalah. Iyo poko alena mo jamai. De na marigaga. Massessa, de na marigaga, de na masalah, aja takkeda jama-jama makkunrai iyaro. Tania, saling membantu, de nakko. Ini penting saya wasiatkan ini. Pak mega to tu arone sininna na jama makkunrai, jama-jama makkunrai maneng iyaro, de. Namo idi mannasu. Nappa ni korone mannasu maka lessitu, iya ko makkunrai itu maka tengnga. Iya ko tamu maliwasa na nakkeda nappai melo mabbissa werre aja. Magaga madodo nyawa te de pada manasu nanre. Pak namo mabbissa yo pokoro ane hai cinampa. Mabbissa werre nagaru maccenne mi nappa nalo doe na. Selesai makkunrai, ih, nappai nagemmo. Maka kunru. Mannasu kaji makoto. Wah, ketta iyaro ne maka sija. Makanya koki-koki di hotel itu de gaga tu runtuk mana makkunrai. Iye. Kecuali ko itu wiring lalengnge. Pabbalu cindolo, makkunrai maneng. Pabbalu apang, makkunrai maneng. Nappa ni iya lale patai mabbedda maneng. Ah, benar ni kaya makkeda aga hubunganna ya cindolo sibe makkunrai. De gaga, iya mero kapang napoji kada leppanni aroanewe konite macantik maka ide gaga. Maka kunru. Ini, tapi aja moga tersinggung, ah. Kemudian, jadi upasangi pemang, de namarigaga. Malleppaki ko lapangangnge de namarigaga. Tidak masalah itu. Jadi itu kuncinya. Ya wettunna Nabitta, kade metto nale masigi. Sehingga Nabi keluar. Ah, karena sunnana, tingerangi. Ya natingerra to. Iya ko wenni allepperengngi, ko tulle aja tatinro lettu subuh. Aja to sitaddoja bawang. Addojaki massikkiri, addojaki mangaji, addojaki tapakkoro, nasaba magai. Malam yang istimewa itu adalah malam Lebaran Idul Fitri dan Idul Adha. Tabbukkai pintunna langi'e. Nigi-nigi tau millau doang, maka doanya tembus ke aras. Nah, jadi ko meloki makanja, tapi iya natala to, mappammulai matu assempajang tahajudki. Bangun sholat lail. Iya ko makkeda iya ustaz, ko matinro ka, matinro mate na. De na oto, subuh pi upesedding, sempajang memenni nappa lao matinro. Namanya sholat lail, tania sholat tahajud. Paya ko tahajud, purapi matinro. Makkeda tette-tette 10 meni lao matinro. Attahai, assempajang sholat malam ni, sholatul lail namanya. Talani dua rakang, nappa massempajang witri tellung rakang. Pa itu sempajang pennie dua rakang, patang rakang, enneng rakanna, arua rakanna. Yako yulle passukkui ya rua. Yako de tulle passukkui namo ennemmi. Yako mega ladde mopi ko enneng eppana. Yako eppai na mega mopa dua na. Nappaki mawittiri, tapi aja na siraka wittiri ta, paggenna i tellu. Nasaba iyatu wittiri sirakangnge wittiri terlambat mi. Motoki massalawa ni tekko masigi melo tama subuh, na depa tawittiri, talani sirakang. Kada banni usolli sunnatal witri rakaatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Iyaro niatna, yako meki mabbicara ogi, kada banni wakkattai massempajang sunna wittiri siraka karena Puang Allah Ta'ala. Sempajang wittiri terlambat. Itu. Bettuanganna nalai tinro. Na dena nasempa jamai ko, makkeda ko jamai tellu, tamani nalani bang, bassubuni tauwe. Jadi siddi natajama. Pa mappaseng nabitta, engka pasenna nabitta. Aja lalo na de muawittiri, namo mani sirakang. Walau rakaatan. Nabitta podangi, aja lalo na de muawittiri, namo mani sirakang. Iya. Jadi, idi tau terlambat, wittiri sirakanna tala. Iya. Akkadagana panguppuna, qul Allahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Roko ni, makkada malampe mopi tu ustaz, qul Allahu bawanna. Nappaki roko, iya. Magampang, iya. Aja usahakangi, magai. Engka haddese'na Nabitta makkada, siapa yang tidak berwitir, falaisa minni, maka bukan golongan kami. Jaji, yako meki tama golonganna Nabitta, awittiriki. Iya makanja ladde je, kanja ladde. Oke, ko puraki matu massempajang issa, sempajang sunnani patanrakangi monrinna issae, nappaki mawittiri tellunrakang. Oi, makanja ladde itu. Motoki matu mattahajju bang mani. Ko, de, makkeda kega wettu tahajju e makanja? Makanja sepertiga malam. Tapi ko de tullei, motopi memang sempajang subuh tattahajju. Na masijamoki moto to, mappai mangaji te tapi sedding. Makkeda 10 pi 5 menne. Nangka apa tu kesempatan? Na iya ko koki bolata massempajang sunna kapang nulle ciddi mi menne sirakangi. Apalagi ko de tona natari panguppu, de tona natari do ittita. Ai de gaga. Taganrusu bang. De gaga. Akhirnya, nah, kemudian, wenni leppereng. Adojaki, illau dongi. Ko de tulle maddojangi lettu subuh, addoja bawani kega gangka tulle perreng, de tamatinro. Makkeda lettu tette 11 de watinro cakkarudu na, tinro ni ko purai. Yang penting memanfaatkan malam lebaran. Nah, tapahang ya? Iya ko makkeda namu iyaro lettu tette 11 ustaz makatoraji mapeddi mana je lele pole galungnge mangaribi issa tona. Iya, mangaribi issana. Aja na jo tarewa lao bolata ko puraki massempajang mangaribi. Onroni masigi massikiri-sikiri massempajang sunna, millau doang. Illau doangenni, illau doangengngi jama-jamatta. Jaji doakan pekerjaan dan bekerja kemudian berdoa. Kan makkiro. Illau doangengngi jama-jamangnge, nappa millau doang tokki ko jama-jamangnge. Artinya aga? Supaya dimudahkan. Tillau doangengngi anakta. Ka, tabbuka pintunna langi'e. Iya ko demo patullei, aja tona takkibua dosa iyaro wenni. Iyanaro bawang. Aja. Ko demo patulle makkada maddoja maka jabana takkibua dosa. Sappa bani laleng makkada aga pigau na deto madosa kada tinro, atinro bawanno. Aja na mulo makkandang, aja na mulo maga salai jolo iyaro jama-jamangngero lo mayokir pajaiwi. Aja, apa, masalah tu, jadi pakkegunai, nasaba yasengnge memanfaatkan, menggunakan waktu, de tona salamana tu makkada, makkasiwe pate maga untuk menghindari dosa, laba toni tu. De to kan tamanessa. De to pa. Nah, jadi iyaro, aja bana takkibua dosa. Kemudian, yang kedua, dioki, komeki lao malleppe, mandi besar. Mandi sunnah lebaran Idul Adha. Kega wettu? Wedding dio subuh, wedding dio ele. Nah, dioki. Cemmeki. Niakengngi. Makkeda pekko carana? Ajjenneki jolo pada ko tome massempajang. Nappaki mandi sunnah. Niakengngi. Uniakengngi dio sunnah hari raya Idul Adha karena Puang Allah Ta'ala. Nah, ko banni ro. Iya ko mabekko mopi akkeda bami, dio sunnah alleppereng Idul Adha ka Puang, Allahu. Itu, wah, jadi mandi, membersihkan diri, kemudian de wakkeda tapake wajutta barue, talai wajujutta makanjae. Alaki waju-waju makanjae nipake lao malleppe. De to wakkeda baju baru pa, de, waju makanjae. Iya ko engka baru, tapi usahakangngi iyaro waju barue hallala di ipake melliangengngi. Takamma assele porkas, atau dikorupsi, makkeda pekkoni Pak Ustaz, ko waju ninnau, waju assele korupsi atau assele haram, sabu-sabu, narkoba, sobi, saga, assele haram, nappa napake massempajang. Itu dua ibadah. Satu ibadah amalia karena sholatnya tetap dia ketaatan, satu karena bajunya. Jadi pekko hukumna? Iyaro wajujue harangi sumberna. Iyaro sampajangnge assah. Tapi iya ko to mabbicara itarima, jolo-jolo. Tapahang ya? Karena iya tu sampajangnge dua, engka assah, engka itarima. Iya makanja ko assai nitarima. Tapi de na mungkin itarima ko de nassah. Jadi iya ko waju ninnau tauwe napake massempajang, assa sempajanna, cuma demi nitarima. Pekkoni. Mapeddi uluni tu. Iyampai ko meki melli waju-waju sempajang. Pakanjaki memang iyaro makkeda iya diku manessa di mapaccing di hallala. Iyanaro tapake. Di hallala di mapaccing lagi yellia waju-waju nipake massempajang. Maderri sigala-gala mopi paringerrangi apalagi ko masalah memang ni. Iya. Termasuk semua karoba makkoto. Mau aja takkeda di anu napake makkaroba di masalah. Makkeda assa ga karobana. Assa sa nagere ko nagere ni pakkaroba. Tapi de nitarima karobana nasaba anu macarepa. Makkeda, saya pernah ditanya, Pak. Sempat ka mala saulu. Ya buka-buka di usul, kitab usul itu. Aga natanaianga, makkeda iyaro dikorupsie, dininnaue tauwe ustaz, dalle'na matoga ro Puang Allah Ta'ala. Ini pernah saya tanyakan. Makkeda iyaro dikorupsie ustaz, disabu-sabuero, disobisse, dininnaue tauwe, diabotorangnge, pokoknya semua yang haram-haram ini, dalle pole okko matoga ro Puang Allah Ta'ala atau tennia? Wah, iya ko makkedai haram, manessa kan? Tapi ero makkedai dalle pole okko garo Puang Allah Ta'ala. Iya ku ijawapi makkeda pole okko Puang Allah Ta'ala, kedai Puang Allah Ta'ala motojo tu pembalengi, aga pile pada masyarakat. Saya sempat pusing itu, Pak. Makkeda ka jolo-jolo, de ujawab ijo pertanyaan, talenga kesempatan satu hari satu malam, saya cari di kitab. Saya cari itu, dapat di usul. Ternyata semua rezeki baik halal maupun haram itu semua datangnya dari Allah. Semua yang ada di muka bumi ini, binatang melata pun Puang Allah Ta'ala meleng. Degaga nalolongeng tau linoe, olokoloe, kecuali semua rezeki datangnya dari Allah. Jadi iya tu assele abotorangnge, dalle pole okko mato Puang Allah Ta'ala. Dalle pole okko mato Puang Allah Ta'ala. Iya tu ko massobi sitenang kana lolongeng, Puang Allah Ta'ala mato. Itulah rahmatnya Allah. Ar-Razzaqnya. Semua dia beri rezeki. Pada allungnge. Degaga tau de natutu iko komu yawana. De napada ko teddung, idi mi banna tongko, labo simopi tauwe. Iya ko Puang Allah Ta'ala allunna natutu. Pokokna penjahat tau magimpe natutu maneng. Nah, makkiro sama dengan rezeki ini tadi. Semua diberikan rezeki oleh Allah. Tapi ada rezeki yang barakah yang nanti dimiliki dan memberikan keberkahan dan keselamatan. Engka to aga-aga nalengi Puang Allah Ta'ala, nanti itu menjadi siksaan. Ulama sebut istidraj. Wah, hati-hati ki. Iya namakega makkokkoe. Jaji aja lalo takkada, "Ah, wettunna tosi ha," de nakkoa. Ingerrangi atuo-tuongengnge ko lino de nametta. Siaga angka'na lino, Babu? Makkedai ko dalele, 1000 taung okko lino, nappai siesso ko suri monri. Jadi, iyako makkedai haddesa ipacuru okko api naraka 80-na taung Muhammad Rasulullah. Siaga na kira-kira. Warello mapatika kaya, mapatika ki. Ko silessureng sellekku, tahindari ro anu makalelleangnge. Pak mega toje tau makkeda, anu harangnge lagi makarejjingngi sappa ustaz, apalagi anu halalae. Suroni massahada pemeng iyatu. De gaga. Iya, suroni massahada pemeng iyatu. Jadi tapakanjaki semua. Iya. Anu masalah kamma tapake makkaroba, iyanatu nakkeda Pak Hakiki, karena rona pakkutana Pak Bahar ini yang sudah masuk ini. Makkeda, wasa ko to makkaroba, hakikatna menyembelih leher binatang, bettuangenna aga, ileggai sipa olokolo engkae maddibola ri watakkalewe kan? Kan iyaro ampai ko to makkaroba tu laigere iyatu sipa olokoloe. Nah, iyanaro sipa'na ro olokoloe melo ilegga ko to makkaroba. Jaji makkeda pekko ko iyaro bainewe massipa olokolo, alena patama senna. Itu. Apa, jadi, makkeda iya apa mero makkunrai, iya, maka kalelea sipa'na patama asenna. Aja nasenna lakkai bere nagerei. De nakkoro maknana. De nakkeda iya ko makkunrai tama senna naggere olokolo, na telaga di sipa olokolo, na de nakkoa, de. Maksudna iyaro ko maggere olokolo ki menghilangkan sifat kebinatangan. Itu hakikatnya. Pada iyatu haji disebut haji mabrur. Iya. Iyatu haji itu disebut haji mabrur nasaba haji terima. Makanya itu, sitongenna je itu idi. Okko tomi tu Indonesia, iyatu gelar haji engka, Pak. Iya ko ki saliweng, iya ko ki Arab makkeda haj, haj, haj. Magi nakkeda haj, kamu berhaji. Jangan sampai kau menukar sifat jelek ini dengan hajimu. Kan makkiro, iyatu haji madeceng, meninggalkan sesuatu yang dulunya tidak baik menjadi baik. Iyana riaseng mabrur. Makanya ko rewai, ya haji terima hajinna. Ko tomi Indonesia pakai gelar haji. Apa iya kene melo maneng iya le gelar. De gaga, iya ko massempajangi. Agana, Pak Sola. Hah? Atau SHI, Salat Haji Infak. Iya, massempajangi te makkedai Pak Sola, iya ko mappakamaja sekkai makkedai Pak Sakat, apa iya ko haji makkedai Ibu Haji. Jadi, de nakkoa. Jadi itu gelar itu sebenarnya untuk menjaga. Iya. Makanya itu to pole Mekah, de napaccai-caireng, de napaccodoka, de namagala sisala bali bolana. Ko pole haji ta? Makko mogaro ko kampota? Hah? Yo bomi kapang di haji ta de memang bisa penne. Iya, iya. Jadi ini penting, apalagi kalau haji itu wukuf. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Jadi ya ko makkarobaki usahakan lakkaitta na tapatama ko ciddimi. Lakkaitta. Naniakapi untuk istri dan anak-anaknya. Ya midi makkunrai ko jandaki, deniga lakkaitta asa tatama, tapaccoi anakta. Nah, insyaallah. Makkiro. Iya. Jadi aja ko ciddimi ya, kecuali mampu dua, kasih masuk dua. Ya ko tulle tama maneng, tama maneng. Iya, itu kuncinya. Saya kira, iya no pengolongan mamagi-magi napabarakai ko. Engka pece de walupai. Iya ko loki malleppa alalengi aja tamotoro ah. Iya, aja tangoto, aja ta anu, makanja ladde, makanja. Walaupun ada ulama membolehkan dengan mengkiaskan. Nabi itu jalan kaki, tidak naik unta, keluar. Jalan kaki. Kemudian nasuro tokki Nabitta, aja na iya mola lo mola rewa lalengnge. Jaji usahakangngi liang mola lo mola rewa magai supaya mega mancaji sassi. Iya, alalengngi, Bu, ko tullei. Iya. Disunahkan jalan kaki. Karena itu syiar. Sambil bertakbir ketika jalan. Iye, katabbere'ki okko lalengnge. Aja mo tati speaker. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aja mo bertakbir. Karena semua yang kita tempati melangkah itu kelak menjadi saksi di yaumil akhir. Dianjurkan kalau mampu. Ya ko de tullei, ammotoroki sipolo laleng.